Tini o chwng YTF bai khe chini keha 25 tarik ni rally ni twiwi kokma salainai bagwi tini chwng ro Gosirampara town hall o thunglaiha. Ro chini mai senai chini block president Ata Dombaji tongo, khe youth ni block president Moses Reang, akhe chini Jisayo Reang borok tongo, khe loge o chini warriors rok, joto senior citizen rok, chwng ro tini thunglaiha, thunglaimani bises kokma khe bono, je 25 tarik rally, bike rally, youths rokni bike rally no success khenai bagwi chini program bekhe wngnai, bukti se chwng start khenai, aborok pa chwng chunglai paiha, khe tongha chini jang Dosda khon khe bo Kanchanpur ni sio BBC Bazar, akhe jang matang khon khe bo chini Damsara Jampui constituency ni keha part, Gosiram sio chini Twisaman si start nai, Twisaman sio Gosiram wngye Bandarima Khasnam abron si usi back khe phaiye Anando Bazar o chwng get together wngnai, aro chwng kokma rok salaiye chini program no pairinai. Bodike chwng chunglaiha, khe tere Damsara kok bai khe bo Khedasora ni sio Damsora thungwinai, Noagang sio abar phaiphinai dolha, Damsora chwng gathering khainai. Abodike aro keha program. Bodike chini north o chwng chini YTF ni 25 tarik o chwng je bike rally khaimani program, bodike chwng chunglaiha. Ami bari khakchangma tongo. Chwng joto bono success khenai hiye joto warriors rok pal risingye tini oro phailaimani bagwi. Tei bisi kok sanliya ang, bwskango chini plenary session bo tongo, 27, 28 tarik, aborok rok bo chwng thanglai man bagwi chwng aborok bono kokma chalaiha, ami bari khakchangma tongo, khakchangma sai ang.